Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O sappo, berikut 35 kata kerja dalam bahasa Bugis. Tidur, bahasa Bugisnya matinro. Makan, bahasa Bugisnya manre. Menulis, bahasa Bugisnya maruki. Membaca, bahasa Bugisnya mabbaca. Menonton, bahasa Bugisnya manontong. Menggambar, bahasa Bugisnya maggambara. Mandi, bahasa Bugisnya cemme atau maddio. Membersihkan, bahasa Bugisnya mappepaccing. Mencuci, bahasa Bugisnya massessa. Menyapu, bahasa Bugisnya massering. Menerbangkan, bahasa Bugisnya mappaluttu. Menghapus, bahasa Bugisnya malledda. Meniup, bahasa Bugisnya masseppung. Menanam, bahasa Bugisnya mattaneng. Menyiram, bahasa Bugisnya mabbolo. Memasak, bahasa Bugisnya mannasu. Belajar, bahasa Bugisnya magguru. Bernyanyi, bahasa Bugisnya makkelong. Memperbaiki, bahasa Bugisnya mappadeceng. Mengantar, bahasa Bugisnya mangantara. Menendang, bahasa Bugisnya massempe. Memegang, bahasa Bugisnya makkatenning. Membawa, bahasa Bugisnya mattiwi. Menjual, bahasa Bugisnya mabbalu. Minum, bahasa Bugisnya minung. Mengelap, bahasa Bugisnya mallullu. Meminjam, bahasa Bugisnya minreng. Menebang, bahasa Bugisnya mattebbang. Memotong, bahasa Bugisnya mappolo. Melempar, bahasa Bugisnya maddempe. Memasukkan, bahasa Bugisnya mappattama. Bertanya, bahasa Bugisnya makkutana. Memanggil, bahasa Bugisnya mangolli. Duduk, bahasa Bugisnya tudang. Berdiri, bahasa Bugisnya tettong. Terima kasih.